Manitas arriba, ¿cómo dice? Manitas aplaudiendo si lo escuchan bien el motor. ¡Qué chulada! ¡Uf! ¡Ah, esa es una joya! ¡No mames! ¡No! Ya quiero coger carretera. Sí, no, y aquí ¡no! Es que se siente tan rico, de verdad, o sea, se siente tan finito así como que... No sé cómo explicarles. Tío, ¿cómo vendrá Juan?